saya izin video ya, Mbak. Ada ini nggak Bu? Apa kayak demam sama batuk pilek? Saya sebulan bisa kali. Oh, lah, sebenarnya kayak faktor demam. Kayak ada alergi manis. Manisnya karena ada alerginya. Oh, kayak manis batuk gitu. Baik, selamat pagi Ibu. Ya, pagi. Bagaimana kabarnya Ibu hari ini? Alhamdulillah, sehat. Adiknya juga sehat Ibu? Ya, sehat. Baik, sesuai yang sudah kita sepakati minggu kemarin, bahwasanya untuk hari ini kami akan mengadakan penyuluhan yaitu mengenai batuk efektif. Kemarin setelah kami kaji, adiknya itu batuk berdahak ya Bu? Iya. Baik, kemudian sekarang kami akan melakukan penyuluhan mengenai batuk efektif. Nah, batuk efektif ini adalah suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Karena untuk adiknya ini kan juga usianya masih kecil ya Bu, jadi untuk mengeluarkan dahak itu masih kesulitan. Begitu nanti ini kami akan juga melakukan melatih untuk bagaimana cara melakukan batuk efektif tersebut. Kemudian tujuan latihan batuk efektif ini yang pertama untuk meningkatkan ekspansi paru, kemudian memobilisasi sekret itu dahak ya Bu. Kemudian yang ketiga mencegah efek samping dari penumpukan sekret. Keempat, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Kemudian yang 5 itu menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Kemudian yang keenam, melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Dan yang terakhir yaitu melatih klien atau adik agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Kemudian teknik latihan batuk efektif ini penting untuk menghilangkan gangguan pernafasan akibat adanya penumpukan sekret. Jadi semisal kalau kita ada penumpukan sekret atau dahak di paru-paru itu biasanya kita nanti akan mengalami sesak nafas. Nah, di sini tujuannya untuk agar terhindar dari gangguan pernafasan tersebut. Kemudian sehingga penderita tidak lelah dalam mengeluarkan sekresi. Berikut adapun cara batuk efektif yang benar yang dapat dilakukan. Yang pertama adalah jelaskan tujuan dan prosedur tindakan batuk efektif pada pasien atau orang tua. Kemudian yang kedua, monitor frekuensi nafas pasien, monitor jumlah dan karakteristik sputum. Untuk monitor ini monitor ibu ya Bu, karena kemarin yang batuk berdahak adalah adiknya, jadi ibu nanti bisa kayak mengecek frekuensi nafas adiknya ini normal, lambat atau cepat. Kemudian untuk jumlahnya ini dahaknya yang keluar nanti dikit atau banyak. Kemudian karakteristik dahaknya ini warnanya kuning atau hijau kekuningan seperti itu. Kemudian posisikan duduk tegak di tempat tidurnya. Ini itu untuk tekniknya ya Bu, diusahakan untuk duduk. Kemudian itu ada teknik batuk efektif. Tekniknya itu yang pertama bisa ajarkan adik untuk teknik nafas dalam secara maksimal dan perlahan setelah disuruh itu menahan nafas selama 3-5 detik, lalu hembuskan secara perlahan melalui mulut. Jadi tarik nafas, ditahan selama 5 detik ya Ibu. Nanti kita praktikan, saya jelaskan dulu nanti dipraktikan. Kemudian selanjutnya ambil nafas kedua dan tahan, kemudian untuk membatukan dengan kuat dari dada. Jadi seperti yang tindakan pertama ini, tarik nafas, ditahan sampai 5 detik, kemudian hembuskan diulangi sampai 2 kali. Nah itu kalau udah yang kedua kali bisa dibatukan dengan kuat dengan cara melalui dada. Kemudian setelah itu istirahat selama 2-3 menit, lakukan batuk efektif secara berulang. Jadi ini konsepnya itu nanti kayak kita tarik nafas, tahan 2 kali, buang. Terus kalau udah 1 kali itu istirahat dulu. Jika semisal ditanya adiknya apakah masih ada sekutum atau tidak, bisa diulangi sampai merasa lega. Jadi untuk tekniknya itu
tarik nafas melalui hidung, tahan selama 3 detik, kemudian dihembuskan melalui mulut. Yang pertama, terus yang kedua sama, tapi bedanya yang kedua ini nanti dibatukan. Oke, mungkin adiknya bisa diajak. Adik mau nggak ikutin kakak dulu? Tuh, lihat nih. Mbaknya. Tarik nafas boleh? Bisa tarik nafas nggak? Gini. Oke, mungkin malu ya Bu, nanti bisa diajarkan mungkin di rumah. Ya, saya contohkan terlebih dahulu. Untuk sekarang itu tarik nafas. Gitu, seperti itu. Nanti adanya bisa seperti itu ya, Adik. Ya, Kalau ya. misalkan lewat dada, jika misalkan dirasa kurang puas atau kurang sekretnya masih ada, pihaknya masih ada, bisa untuk diulangi dengan selisih waktu 2-3 menit. Ya. Begitu. Mungkin ada yang ingin ditanyakan Ibu? Sementara nggak sih? Baik, cukup ya Ibu, cukup paham. Nanti jika Ibu mungkin apa yang saya sampaikan lupa atau Ibu kurang paham, bisa mohon untuk dibaca ya Ibu. Oke. Di sini sudah ada materi lengkap untuk teknik dan cara bagaimana tujuan dan pengertiannya juga. Terima kasih. Baik, terima kasih kembali ya Ibu. Mungkin cukup sekian penyuluhan dari kami. Apabila dari kami ada kesalahan dan kekurangan, kami mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.